Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na, nehenehe ʻoe e faʻaʻite mai tō iʻoa e tō ʻoe tiʻaraʻa. E, ʻia ora na, ʻia ora na tātou pauroa, tōʻu iʻoa Goodin Jerry. E taʻata maʻarewa vau, e ʻo vau te peretiteni o te tāʻatiraʻa 193. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i roto i te rururaʻa i tupu i teie poʻipoʻi? E, te manaʻo rahi, nō teie hoʻi e taiʻo mahana, te 2 nō Tiurai, e 53 matahiti teie nei tō te hau farāni haʻapaʻainaraʻa te pauraʻa ʻātōmī mātāmua i te matahiti 2 nō Tiurai 1966. E, tōʻu manaʻo, te tāʻatiraʻa pauroa, e tātou pauroa, ʻia faʻarirohia te taiʻo mahana ei mahana faʻaearaʻa ʻohipa, mai te tahi mau mahana atoʻa. E aha te tahi fā tā ʻoutou e tītau ra i roto i teie? Pae te fā mātāmua, teie hoʻi e parau tāʻu parau atu nō teie taiʻo mahana, ʻia faʻarirohia ʻōna i roto i te tāreta o te matahiti, e riro ei mahana faʻaearaʻa ʻohipa. ʻA tahi ïa, te piti o tā mātou tītauraʻa, tā mātou ïa e haere fārerei i te faʻatereraʻa o te fenua, e te faʻatereraʻa o te hau farāni, ʻia faʻahaerehia te tumu parau i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa. Mea tītauhia tā tātou puʻeraʻa tamariʻi, ʻia ʻite rātou te ʻohipa i ravehia i niʻa i tō tātou fenua. Terā noa mau fā. E, te tahi fā atoʻa, teie taiʻoraʻa mahana, 31 nō Tītema 1998. Roto i teie ture mōrā, terā te mau taʻata tā te hau farāni e tauturu roto, roaʻahia te maʻi i roto i te ʻātōmī, roto i te matahiti 1966 tae atu 1998. Muri mai terā matahiti 99, haere mai teie nei, ʻaita rātou i ō, mai te peu roaʻahia rātou teie maʻi, nō roto mai te viʻiviʻi ʻātōmī, ʻaita rātou i ō nō te mea, ʻaita rātou nō teie ture. ʻŌpanihia, e tae terā matahiti 31 nō Tītema 1998. Tā mātou tītauraʻa ʻia faʻaʻorehia terā matahiti, ʻia tūraʻihia atu tae roa mai teie nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.